Assalamualaikum. Selamat malam teman-teman. Gimana kabarnya, sehat? Di malam hari ada Aisyah belum tidur ya teman-teman. Batuk ada Aisyah teman-teman. Jangan lupa subscribe, like, komen di bawah dengan Mama Moner channel ya teman-teman. Batuk sama ada pilek, batuk mutah ya teman-teman. Mau makan nih ya, alhamdulillah tinggal dikit. Cuma mau mutah batuk, nggak bisa keluar nggak bisa keluar dahak ya nak ya. Sakno anakku iki batuk aku teman-teman, batuk gak susah mau keluar dahak ya teman-teman, jadi mau mutah, seperti mau mutah, wes gatel tenggorokan ya teman-teman. Adik Aisyah batuk ya nak, batuk nak. Kelihatan nudelin nak ya. Adik Aisyah ngapain? Tinyet-tinyet sama mama nggih. Capek ya ndak ya? Capek ya nak ya. Capek anak kedokku. Anak kedokku capek teman-teman. Yuk ketawa. Ketawa. Batuk sama pilek ya teman-teman. Iya nak ya, sakno rek. Anak cantik, jangan lupa dukung channel Mama Monir Pojok, Mama Monir channel Pojok. Semoga kedepannya cepet berkembang YouTube mamaku, amin. Kasihan sakno nek batuk ngene iki kudu mutah, wis mau mari mutah ya nduk ya. Mau mari mutah ya nak ya, nggih nak. Gak iso ngetokno liyak ya nak ya. Ya sakno rek, batuk kering ya nak ya. Jadi kayak mungkin gatel nek tenggorokan ya teman-teman, gak iso ngetokno liyak, jadi ini yes piye to ngono kae ya Allah, kaya krok-krok kaya gatel nek tenggorokan, susah bernapas, batuke kering ya nak. Sakno rek anak cantikku rek, cepet sembuh ya nak batuke ya Aisyah. Adik Aisyah cepet sembuh batuke ya. Amin. Capek adik Aisyah ya teman-teman, capek ya teman-teman loh. Adik Aisyah dipijiti teman-teman. Adik Aisyah capek ya teman-teman loh, dipijiti capek, dek capek teman-teman. Ketawa rek, ketawa rek, capek ya ndek ya, pijet dia nak ya. Bebine dipijeti, bebi Aisyah dipijetin ben gak kesel nih, ben gak capek. Wah, goyang-goyang teman-teman ya. Maaf ya, wis ala kadare iki kontennya ya nak ya. Pokoknya dukung terus, doakan kedepannya YouTubeku cepat maju berkembang, amin ya nak ya. Doakan YouTube mama ya nak ya. Amin.
kontennya ya seperti ini ay teman-teman. Kontennya ya seperti ini, jangan bosan-bosan nonton videoku, channelku Mama Mondar Pojok. Wis bila ya seperti inilah, mudah-mudahan tidak bosan nonton videoku, dan mohon maaf bila kontennya ya seperti ini. Wis cukup sekian dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah, cepet sembuh ya nak, cepet sembuh adik Aisyah, batu sama pileknya, amin amin, dadah.